Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam makayat nati agpailinga di tinagan apat tarik at taga-probinsya ti Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Adda diferensya. Puted ti may saasakak. Kat manipod kaubing ko, napadasa kon ti rigat ti biyag. Ngem gapo iti determinasyon ko, napaduras ko ti biyag ko. Ngem may sa abanag tinaadal ko, kat iso ti inak isalaysay. Bueno papagayam, hintay dinggan ti pakasaritaan ni Patrick, dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ay, sos! Ay, anak ka! Nabas-basa ka mat asimang pal! O nga ro tatang, nagpigsamot ngamin titudo. Di ka pa'y lang amin naglinom ije kalapaw. Amangan ko na kung saan ang nagsardang tatang. Ay, nagrigat mo tanti kastoy kasasad ko. Nagrigat ti nakamuleta nakapayong. Ay, nga raw, anak ka. Kaasi ka pa ay. Ang naman niyang arod nga tatang. Awan ti mabalinta kastoyak met. Putad ti may sasakak. Ala, gusto anak ko. Abangan mo rugyan manan ay-ayin tabagay. Tatang, Ingkakatagpalasan. Tapno agkape ka. Kat mapudutan tarusok mo. Pangururayan ta kada manang mo kananang mo. Apay, baro. Talaga ka di adimon kaya tag-eskwela. saan na nanti? Lakayak matlangin. Ay saan, baro? Awan lin na kaya no may papan iti adal. Wala. Ngam amangan no marigatan mo't lang dananang kantatang amang paadal kanyak. Isungag mulak langan itinatnateng. Ngam nadagsan ti trabaho iti garden. Amangan no marigatan ka. Saan mo't, anti? Saan mo't ajay tagtagibasitin ka, baro? Takas-takat nga rod ti kasasaad mo. Ang nasaysaya at kuma, no makasapol ka itinalaglagan at trabaho. Agyaman na kiti concern yu kanyak, anti. Ngam kabalak mat kiti ag trabaho ije garden. Kan may sa, at damat dagiti kakabsat ko amang tulong kanyak. Ala, adakan ka day tabarok. Kat agan-anos ka kan agagagat ka pa Ming amatlat ang dagiti mulam, ading ko. Saan nga rod ang nagtubo amin na biningayin mulak? So akastoy. Ayan, bareng no agtubo pa'y dagiti daduma. Barang aading ko, tani, dakkelan tinagastos mo iti panaggarden mo. Kasta talaga, manang. Anos ti kasapulan. Ay, maasyanak unay kan ka. Ngam, awan mo ti amo ka maitulong ko kan ka. Gaputa agpapada tayo mo't iti kasasaad. Saan kami mo't anak kaadal? Sana bali, manang. Uray tasan tayo mo't ngaglangan namangan. Kan may sa, adamot tan bukod yu a pamilya. A responsibilidad yu. Agyaman nak, gaputa makaawat ka, ading ko. Kasta talaga, manang. Kat uray kastoy ti kasasad ti biyag tayo, tinapatag, akikinaawatan tayo. Ayun aading ko, taday ta ti kapapatgan. Kasanungay pare. Mayat ka kadi iti injayak idikan ka? Nga agnegosyo ta, pare? Wan. Ay, amangan no jak kabaalan nga imatonan ti bangunin ta ang negosyo no bilang. Ne. Apay kumangay adi mo kabaalan. Amo matasana ka nakalpas iti panagadal ko. Ken awan ti amok iti panagnegosyo. Amangan no jak kabaalan nga imatonan. Kabaalam pare. Kabaalam mat ti agbasa kan agsurat. Kan may sa awan ti imposible no tulungan ti bagim. Wan matkit niya Ngam, awan mat ti kwartak nga isosyok ken ka.
Marimidjuan day ta, pare. Kan may sa? Saan pa'y nga ita? Di na magkalaang tapno amok. Kan tapno masaganaan ta, no bilang mayat ka. Wen, pare. Isu adi ka madanagan. Agyaman nak, gaputa inayat nak, Elsa. Nga oray kastuyak. Ay, ayaten ka unay, Patrick. Nga oray anyapay ti kasasaad mo. Agyaman nak, gaputa di mo napanunot. Nga mangan numarigatan ka, no sakti pakiasawaam. Tagastuyak nga rod, nakamuleta. Saan? Makita nga adda determinasyon mo iti biyag. Iso saan ka mabutang para iti masakbayan ta. Ikarik, aramidak ti pagreba nga kas kaayan ayat mo, Elsa. Di kan tupulos pasakitan. Agyaman no kasta. Ngam, di ka unay agpakpakarabi ijay garden Nang runa no agtudtudo. Laglagi pam, nakamuleta ka, kat amangan no marigatan ka. Di nakpakadanagan, kabalak ti bagik. Uwanan. Ngam nasaysaya at antay aganad. Wen Elsa, agan anadak para ken ka. Sapay la ko mga ruwad. Tadi ka agbalbaliw, Patrick. Awan tatang, nabangkrap man ang tigardin ko. Jakpay napasubli oray kagudwa lang tinagastos ko. Ay, wan nga raw anak kao. Kasanumat nga main. Naranaam tinala ka apresyo. Makapadismayamat ti kastoy. Ay, saan ka madismaya, anak ko? Saan la aday ta ti pakaup-upayam? Kasta talaga ti panaggarden. Saan nga iti amin a panagapit? Kat maranaam tinasaya at apresyo. Nagmalasak matan. Di ka agsaw iti kasta, anak ko. Kastuyak lang arudan. Mabangkrapak pa iti garden. Awan pa iti serving agtrab-trabaho. Kaslaak makakaasi una yun. Ay, sana, anak ko. Di ka agsaw iti kasta. Di mo ay ayan ti bagay. Kasta at talaga ti biyag. Saan na balay? Tasan tayo matunay amang urkurangas. Tapno ibagam nga awan serbim nga agtrab-trabaho. Tatang, Mangan ka matlat ta iti husto. Kan may sa. Adamat nat day ja iduldulin mo akwartam. Isu adi mo unay pagparikutan ti pan nakabangkrap mo. Anya ngay, pare Patrick. Nakapagpanunot ka din? wen pare. Nabangkrapak mutlangan iti garden. Usarak langan na makisosyo ken ka ti kwarta na batbati. Pare. Padasan ta. Tabarang mapaduras ta. Ngem, maawatan na kuma no saan ko unay nga amuter aramidak pare. Wen. Ag tinulong ta Tapno mapaduras ta tinegosyo ta. Sige. Kat, anyangay nga ro tinegosyo ta. Manglukat ta iti vulcanizing shop, pare. Ken basit nga store. Mayat day ta pare. Tadyak pa vulcanize, gumatang mat iji store. Pare. Man-mano ti vulcanizing shop dito'y ayan tayo. Isu mayat day ta. Wen, day ta nga ro tinegosyo ta pare. Damag ko, kat da kayo kinibili ti akin kuko iti kabarbaro a vulcanizing shop kan istor dito'y ili tayo baraw. Wen, auntie, padasin mamamatag negosyo. Barang adda mapastrek. Ay katuan baraw. Nasaysaya atin ti kasta. Kan mayat tinapanunot yu ang negosyo. Tawan unay ti kakumpetensya yu dito. Wen nga ron, auntie. Ang nay, anusan nyo pa'y takabarbaro laang ti negosyo yaw. Basit pa'y ti customer yaw. Wen, auntie. Narigat mo't laang ti agnegosyo, barok. Ngam kasapulan laang ti anus ken gaget tapno mapadur asyaw. Elsa,
Talaga ka di nga ayatan nak. Ha? Pagdwa-duam ka di ti panagayat ko, Patrick? Saan nga iti kasta, Elsa? Ngam amangan ngamin no asila ang ti marikriknam para kanyak. Gaputa kastuyak ket nga rod. Saan? Imbagakon kan ka asaan anapatag kanyak ti kasasaad mo. Gaputa nasayaat ka. Agyaman ak nga rod no kasta, Elsa. Ket sapay la ko mga rod. Tamataginayon ti panagayat mo kanyak. Lakit di Basta di nakpasakitan. Arason ti pagbabawyak to no bilang. Kasla man no abulan laang tinaglabas, manipod rin og yan yung tinegosyo yo. Ngam ita, imadun ti customer yo, ading ko. Uwan nga rod, manang. Da kayo pa yun, tisang kaistorya dagiti kalugaran tayaw. Ibagbagada, amaya ti serbisyo yaw. Uwan tatang. Ket dakkel unay pagyamanak dayta. Napatarimaan mo pa yan daytoy balay tayo, ading ko. Ay na, imbag man ta nakisosyo ka kan ni Billy. Isumat gayam ti may sa aswertem. Uwan nga rod, manang. Jak kayat idi. Tamangan ko nak no saan kami ngagbaligi. Diyay nga rod ko nadan, awan ti imposible no aramidam amin nakabaalam. Ken, no ti Diyos ti pangitalkam iti amin. Ngamne anak ko, di kay mangliplipat. Laglagi pan yo, arigat matlaeng, tinagtaudan yaw. Awan maaramidak, no talaga akayat mo nga laan amin abingay mo, pare. Pasensya ka kuman, pare. Sapil ako mata, di mo ikan iti sabali akay papananday toy. Wan, di ka madanagan. Kasta talaga. Kat, anyangay ti pangusaram iti kwartam. Dependento, pare. Ay katuna. Kat agyaman nak Gaputa inalukoy nak idingag negosyo ta. Jak impagarup nga isugayam ti dumurasan ti biyag ko. Kasta talaga, pare. Aggayem ta. Isu arumbang laeng nga agtinulong ta. Apay ngay ading ko, inalam amin akwartam iti gayem mo. Ngam, manglukat ka matla ang gayam iti negosyo akapadpada na? Kasta talaga manang. Apay a kompetensya umpay laeng. Kat no isu tinang tulong kan ka. Amangan no adam ako nanakan ka. Awan ti mabalin manang. Kasta talaga. Business is business ako nada. Awan gayem. Anya? Wan manang. Isungawan ti mabalin ni Pari Billy. No talaga adjakon kayat ti makisosyo ken kuana. Jak kayat nga dakabingay ko, iti mapastrek ko, iti negosyo. Nasabat ka ni Auntie Majanite. Nakalidliday. Naggapo ka no ditoy. Wan tatang. Umututang iti kwarta ngam jak inikkan. Ne, hapay nga ay anak ko. Kaasimat jay tao. Pinaurtakam kumamat Agruaman. Awan lakat umututang. Ay na anak ko. Hapay nga akasta kamatahin. Apay adi mo amu ti tumulaw. Nalipatam ka din. Anang rugi ka itirigat. Tatang. Sa bale tinadlaw ko ka anak ko. Nagbaliw ka na namin pinsaan. Nakalipat ka anak ko. Pangaasim tagpanunot ka. Ket amirisem anaimbag. No nasaya at nga ta ti araramidem ita. Apay nakasirseryoso ka unay, Elsa. Patrick, Anda ka di parikot? awan ti parikot. Ngam, adda saan anasaya at anadlaw ko kan ka. Ha? Sipod si Maya at ti panagbiag mo. Di na kon pagan ano. Kwarta lang ti adda iti panunot mo. Kasla di mo pa'y ammo a panunutan ti pagsayaatan ti padam a tao. Ha? Managing bubukod ka pa yan ita, Patrick. Tila ang bukod mo a pagsayaatan ti ammom a panunutan.
Maupayak iti kasta nga ugalim itan, Patrick. Iso apasensya kan. Agsi na talaangan. Anya? Napunasan ti panagayat ko kan ka, Patrick. Kunak no di ka agbaliw. Ngam nagbiddo tak gayam. Pangasim, Elsa. Di na ko may break. Ikarik, agbalbaliw akon. Ipakitampay nga umuna ti panagbalbaliw mo. Saan nga iti sa ulaang, Patrick? Didak ininggaan ti amak ken dagiti kakabsat ko a binagbagaan. Gapo iti saan a nasaya at nga ugalik, Mr. Lonely. Nakaamiri sakmet asaan nga agpayso arumbeng alipatek ti nagtaudak. Nagkidawak iti pamakawan kadagiti napasaktak ket dakkala panagyaman ko ta napakawandak. Nga iso ti limmag-anan ti riknak. Ngem malidlidayanak latta gapo ta di na kon kayat ni Elsa. Iso akong kunak iti bagik, asak metlaang tinangsayang iti pammateg, nga impaay na kanyak. Alakastan, katagyaman ak unay. Tuy pagayam mo, Patrick. Patrick, pagayam ko, nasaya at mata nakaamiris ka. Saan nga minarumba nga agbaliw ka no sumaya at ipanagbiag mo? Agtalinaid kalata kuma iti kinapakumbabam. Kan agbalin ka kumakit di, ama nagtulong ka dagiti agkasapulan iti tulong mo. Ket no may papanmet kada kayo kini Elsa, ipakitam ti pudno apa nagbalbaliw mo. Bareng maurnos yu pa'y ti amin. Bueno papagayamin kay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Patrick at taga probinsya ti Ilocos Norte. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kiniinsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Sound effects, June Rebutazo. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.